Hello מאטעס. Hello מיין טייערע חבר וויגי. וויאזוי וויאזוי ביסטו? געלויבט דער אייבערשטער, ברוך השם. Let's get right into it. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת תזריע מצורע. תזריע מצורע זאגט אונז די הייליגע תורה אז ווען ס'איז געווען א בית המקדש און ס'איז געווען כהנים האט זיך נישט אזוי גרינג גערעדט לשון הרע. ס'איז נישט געווען אזוי ווי מען רעדט און מען גייט ווייטער. מען באקומען א שטראף, מען באקומען א קרעץ, א נגע, מען האט געדארפט גיין צום כהן, מען האט אים איינגעשפארט, מען האט נאכאמאל געקוקט, ס'איז צוגעקומען, ס'איז גרעסער געווארן, נאך געווען א גאנצע process וויאזוי מען איז געווארן טמא, מען האט זיך געדארפט טהר'ן, מען האט געדארפט ברענגען א פייגל מיט א פאדעם, מיט א גראזל, ווייל ער האט זיך געהאלטן גרויס, ברענגט ער זאכן וואס איז זייער קליין. שטייט א פסוק בדד ישב מחוץ למחנה, אז די מצורע, דער וואס האט באקומען די נגע וואס דער כהן האט גע'פסק'נט אז ער גערעדט לשון הרע און ער דארף אליין זיצן, נישט אזוי ווי אנדערע טמא'נע מענטשן וואס קענען זיצן אפאר מצורעים, מען דארף אליין זיצן. איז פשוט פשט, זאגט רש"י אז וויבאלד ער האט אפגעטיילט א מאן און א פרוי און א חבר פון א אנדערע חבר וואס ער האט געטון, טיילט מען אים אפ, ער זיצט אליין. ס'קען זיין אביסעלע טיפער. די ווארט התבודדות קומט פון בדד. אליינס, מ'גייט אליינס התבודדות. אויב דו האסט גערעדט לשון הרע האסטו נישט געמאכט קיין התבודדות. א חלק פון א תיקון איז בדד ישב מחוץ למחנה. זיץ צוויי וואכן, מאך התבודדות, וועסטו צוקומען, וועסט דיך פארטראגן מיט מענטשן. און אויב איך פארגעס סוף שמועס וועלן מיר עס מסביר זיין אביסל בעסער וואזוי התבודדות קען העלפן פאר דעם. איז מען קען אנקוקן די זאך פון דרך ארץ פון מידות אזוי ווי ס'איז דא די תורה, ס'איז דא בין אדם למקום, ס'איז דא א איד, און איז דא מען דארף ארבעטן אויף זיך, מען דארף גיין צו therapy let's say, מען דארף טון אנדערע זאכן צו זיין א מענטש, א מענטש. But ס'איז ממש ממש פארקערט. דרך ארץ קדמה לתורה. די גרויסע תורה, די הייליגסטע זאך וואס אונז האמער, די הייליגסטע, איז דא עפעס פאר דעם. דרך ארץ קומט פאר די תורה. און איך וועל דערציילן א שיינע מעשה, מיין טאטע, זיין געזונט, איז געפארן אויף ארץ ישראל. אויפן עראפלעין איז ער געזיצן אקעגן לעבן איינעם, מ'האט נישט געוואוסט צו ער איז א איד צו ער איז א גוי, ווער ער איז, זיי האבן אנגעפאנגען צו שמועסן, ער איז געווען א נישט קיין פרומע איד, א פרייע איד, און ער האט געזאגט פאר מיין טאטע אז אז ער האלט איין זאך פון אידישקייט, דרך ארץ קדמה לתורה, ער איז א גרויסע בעל דרך ארץ, ער ארבעט אויף זיינע מידות, האט אים מיין טאטע געזאגט זייער גוט, ווען מ'גייט מאכן א surgery איז שלעפט מען איין קודם די anesthesia. שטעל דיך פאר מ'גייט מאכן anesthesia מ'מאכט נישט די surgery. אזוי קוקט אויס דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ איז נאר קדמה לתורה but מ'דארף האבן די תורה but ס'איז פארקערטע וועג אויך. סאך ערגער איז אויב מ'מאכט א surgery אן anesthesia. וואס דאס מיינט אז א איד וואס לערנט תורה און ער פירט זיך נישט אויף מענטשליך, און ער איז נישט קיין בעל דרך ארץ, ער האט נישט קיין גוטע מידות, מאכט א חילול השם. ס'איז דא א טעות, מען מיינט א חילול השם מיינט פאר א גוי. ס'איז אויך, but די עיקר חילול השם איז איין איד אויפן צווייטן, למשל וואס אונז רעד מיר יעצט, א איד וואס איז א תלמיד חכם, א איד וואס לערנט, און ער טשעפעט זיך מיט אנדערע מענטשן, ער האט פארדארבענע מידות, אזוי קוקט אויס א איד וואס לערנט. ער מאכט א חילול השם, מען קוקט אן א איד וואס לערנט דארף דארף זיין behave ן ווי א איד וואס לערנט. דרך ארץ קדמה לתורה. נישט נאר איז עס קדמה לתורה, די גמרא פארציילט אזוי, די גמרא פארציילט אז ס'איז געקומען א גר, האט זיך געוואלט מגייר זיין אויף איין פיס, דאס מיינט צו זאגן אז אים זאגן איין sentence ווילאנג מען קען שטיין אויף איין פיס and that's it, ער וויל וויסן וואס איז די גאנצע, אויף איין אין איין דאס וויל ער וויסן די גאנצע תורה. זיי קומען צו שמאי, האט אים שמאי געגעבן מיט עפעס א שטעקן, ער האט אוועקגעשיקט, נישט דא אזא זאך, ווילסט יעצט קען מען זיך געהעריג אראפזעצן. קומט צו הלל, האט אים הלל געזאגט, מה דעלך סני לחברך לא תעביד, וואס דו האסט פיינט, טו נישט פאר דיין חבר. דו האסט נישט ליב ווען מען טשעפעט דיך, טשעפע נישט דיין חבר, די ואהבת לרעך כמוך רבי, אויף אויף די וועג, דאס איז די גאנצע תורה, יא? קענסט שוין אראפ לייגן די פיס, זעץ זיך אראפ, די איבעריגע איז נאר א פירוש אויף דעם, די איבעריגע גיי און לערן די פירוש פון. זעט מען פון די גמרא ממש דאס איז די גאנצע זאך. און און ס'איז דא א מצות עשה ואהבת לרעך כמוך זאלסט ליב האבן דיין חבר אזוי ווי דיר אליינס, איז די ארי הקדוש האט געזאגט אז ווען א איד שטעלט זיך דאווענען זאל ער זאגן הריני מקבל עלי יעדן טאג, איך נעם אויף מיר די מצוה פון ואהבת לרעך כמוך. איז אינטערסאנט אז די ארי הקדוש איז דאך באקאנט פון אונזער גרעסטע רעבעס אין קבלה, גאנץ קבלה איז געבויט אויף אים, אויף זיין מצבה אין צפת שטייט גארנישט פון זיינע מדריגות גארנישט, שטייט איין זאך, ער געהייסן אז פאר מ'שטעלט זיך דאווענען זאל מען זאגן ואהבת לרעך כמוך. זעט מען אז די די גרעסטע פון אונז האבן זוכה געווען צו די גרעסטע זאכן אין תורה, וואס איז געווען ביי זיי די עיקר? דאס ליב האבן דיין חבר. ס'איז עכט די פאסיג, סיי ס'גייט די וואך די סדרה, ס'איז אויך ספירה איז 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 אויף דעם געשטעלט. ווייל דער אייבערשטער האט אונז ארויסגעצויגן פון מצרים, האט אונז ארויסגענומען, אונז געגעבן א הייב אויף זייער הויעך, but ער האט נישט געקענט געבן גראד די תורה, ער געדארפט האבן זיבן וואכן מ'זאל ארבעטן אויף די מידות, יעדע וואך איז א אנדערע מידה, חסד, גבורה, די וואך האלט מען תפארת, און ס'שטייט דאך אויך אז אז ס'איז מ'הערט נישט קיין music וועגן די תלמידים פון רבי עקיבא, וואס שטייט דארט אז אז לא נהגו כבוד זה לזה. וואס מיינט עס? אוודאי גייען מיר זאגן וואס ער מיינט. ווייל ס'איז א מורא'דיגע שטארקע זאך אז זיי האבן זיך נישט respected איינער דעם צווייטן. זיי האבן נישט אפגעגעבן קיין כבוד, לא נהגו כבוד זה לזה. שטייט נישט אז זיי האבן געטשעפעט איינער דעם צווייטן, שטייט נישט אז זיי האבן גערעדט לשון הרע. okay, נישט respected, but דא ליגט די שפיץ. ווייל אז א מענטש ווייסט אז ער איז א part פון כלל ישראל, און ס'איז דא א גאנצע כלל ישראל וואס איז אזוי ווי א מענטש האט א body האט ער א הענט האט ער א פיס, אזוי אויך איז דא א community, ס'איז דא אידן, און דו ביסט א part פון דעם, but קוק נישט אן יענעם אזוי ווי ס'איז דא איך, די אייבערשטער, און שוין. ס'דארף זיין א וועלט, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט מיט די וועלט מיט אסאך colors און מיט אסאך מינע מענטשן, דארפסט respect ן יעדע מענטש וויאזוי ער איז, דאס איז א part פון פון גלייבן אינעם אייבערשטן און גלייבן אין די תורה און גלייבן אז ס'איז דא א purpose פאר יעדע מענטש אויף די וועלט און מיט זיינע חסרונות דארפסט אים respect ן, לא נהגו כבוד זה לזה, דארפסט יעדעם איינעם respect ן וואס ער איז און וויסן אז ס'קען ווען נישט זיין קיין וועלט אן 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 די אלע. אן רעספעקט. אן רעספעקט און אן אלע מיני מענטשן, אן אלע מיני colors. דארפסט, ס'איז, מ'דארף זיך קענען פארטראגן מיט יעדע מינע מענטש. און נאך א זאך איז סתם וואס אויך די צייט צו רעדן פון דעם, שבת נאכמיטאג אין די זומער לערנט מען מסכת אבות, איז די חכמים וואס האבן געמאכט מסכת אויף אלע הלכות האבן אויך געמאכט א מסכת אויף דעם, מסכת אבות איז מסכת פון מידות וויאזוי מ'דארף זיך אויפפירן, איז. לאמיר רעדן פון צוויי זאכן, ווייל די דארט ליגט, ס'שטייט הקנאה והתאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם, איז איז דא א ווארט אז ס'גייט אין א סדר וויאזוי די לעבן גייט, ווען מ'איז א קינד איז דא קנאה, איז דא jealousy, זייער אסאך קינדער זענען זייער jealous איינער צווייטן, ווערט עלטער איז האט מען תאוות, ווערט נאך עלטער שוין נישט די תאווה איז שוין נישט אזוי שטארק דעמאלטס כבוד דעמאלטס קוקט אריין כבוד עלטערע מענטשן האבן זייער ליב כבוד so יעדע מענטש האט אנדערע זאכן וואס ער דארף ארבעטן יעדע עידזש יעדע stage but ס'איז דא זאכן וואס וואס לאמיר רעדן פון די צוויי זאכן גאווה און כעס ווייל דא קען מען שטארק זעהן קודם רוב זאכן ליגט אין דעם און און אז אז ס'האט דווקא מיט איינער וואס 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 גלייבט נישט אינעם אייבערשטן. ס'איז ממש אז אז חזל זאגן אויף די זאכן אז איינער וואס האט גאווה קען דער אייבערשטער זאגט איך קען נישט וואוינען מיט דיר ווייל ווייל גאווה איז איז א זאך אז דו ביסט א מאכסט א נייע זאך ס'איז דא א איך. ס'איז דא א די היינטיגע terms ווערט אנגערופן א narcissist. דאס איז זייער עקסטרעמע form פון גאווה, עס מיינט צו זאגן אז אויב איך בין נישט diagnosed געווארן מיט מיט narcissism. האב איך, קען נאך, האט נאך יעדער מענטש אין זיך איינער די גאווה. יא, but. אויף זיין level. But פארוואס איך זאג narcissist, ווייל א narcissist קען מען עס פארשטיין. א מענטש וואס רעדט פון זיך, וואס טראכט פון זיך, ער האט נישט קיין צייט צו טראכטן פונעם אייבערשטן. ער האט נישט קיין צייט צו טראכטן פון א צווייטע מענטש. האסט געמאכט א נייע גאט, די, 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 אלעס איז די, די, די. So, א מענטש דארף ארבעטן פונקט פארקערט. איך בין נאר עפעס ווייל דער אייבערשטער האט מיך באשאפן, איך בין א part of זיין creation, איך בין א part פון די puzzle. ס'איז דא נאך מענטשן און און איך דארף אריינ fit ן און מיך אויסקומען מיט זיי. דאס איז פארקערט פון גאווה. איך בין מורא'דיג גרויס, אבער נאר אז איך טו די רצון השם, נאר איך בין מבטל צום אייבערשטן. מבטל, ביטול איז פארקערט פון גאווה. יא, גאווה איז איך בין עפעס און איך, ס'איז דא עפעס, און ביטול מיינט ניין, ס'איז נאר דא די אייבערשטער. ווייל איז א מענטש וואס וואס ארבעט אויף ביטול און מאכט עס באדערט עס פון דעם קומט מען צו צו ביטול, צוברעכט עס זיין ego. די גרעסטע רבי וואס אונז האבן געהאט האט געהייסן משה רבינו. ער האט אונז געגעבן די תורה, ער איז געווען די טאטע פון אלע נביאים. די תורה הקדושה זאגט אויף אים והאיש משה עניו מכל אדם, משה רבינו איז געווען די גרעסטע עניו פון אלע אידן. So ענווה איז איז די key, איז די key צו וויסן צו פארשטיין אז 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 די האלט האלט בלאז נישט פון דער האלט נישט פון דער האלט יא פון דער איך זאג נישט האלט יא יא אין א healthy way. Exactly. זייער גוט אין א healthy way צו פארשטיין אז דו ביסט נאר גוט ווען דו ביסט נישט ווען דו ביסט נו. איך זאג ווען מען האט א puzzle יא און מען פארלירט איין piece איז די puzzle נישט גאנץ. Exactly. So יענע piece קען זיך טאקע פילן זייער גרויס, but ער קען אויך זיין קליין, like ער איז just א piece, but ער פילט, ער פילט אין די picture. ס'איז עכט א קליינע piece, but אויב די די גאנצע picture איז עס ריזיג גרויס, so ס'איז, מ'קען עס אן, די healthy way. יא, יא. איז איז מ'דארף גלייבן אינעם אייבערשטן, אמונה מיינט ביטול, אמונה מיינט זיך מבטל זיין פארן אייבערשטן, אבער א גאווה וואס respect נישט א צווייטע מענטש, וואס וואס קוקט זיך אן מער ווי א צווייטע מענטש, ער פארקויפט עפעס מער ווי א צווייטן, וואס האסטו וואס האסטו עפעס אליינס געטון? האסט עפעס אליינס באקומען? דער אייבערשטער האט דיר געגעבן דאס, דער אייבערשטער האט אים געגעבן דאס, דו קענסט עפעס אליינס? דו קענסט עפעס אליינס? איז אזא דאס איז די דאס איז די וועג פון לעבן א געזונטע לעבן, איך זאג נאך א זאך, שפארט איין אסאך therapy sessions, ווייל 50 percent of sessions איז יענער האט מיך, מיין ווייב האט מיך געטון, מיין boss האט מיך געטון, האט מיך אראפגעברענגט. די תורה, די געשמאק פון די תורה'דיגע וועג איז, קענסט עס טון אליינס, ס'קאסט נישט קיין געלט. ארבעט, א מענטש איז אראפגעקומען אויף דער וועלט פאר דעם. די חכמים האבן אונז געזאגט, א מענטש איז נאר אראפגעקומען אויף דער וועלט לשבר את טבעו, זיך אויסצוארבעטן, מען ווערט געבוירן מיט שלעכטע מידות. ס'איז ארבעט, מען דארף ארבעטן אויף זיך. לאמיר גיין צו די נעקסטע וואס איז אויך זייער א שווערע ארבעט, כעס. נעכטן געווען די יארצייט פונעם פשעי'לע קערעסטירער. זייער געשמאק אן, ס'איז געשמאק אנצופאנגען מיט א מעשה, אזוי קען מען עס בויען אויף דעם, ניין? סאו רב ש, דערצייל א מעשה פון רב שייעלע קערעסטירער, א איד, טשאקעווע רבי פון ירושלים, זכרונו לברכה, איז געווען ביי א סדר ביי אים און ער האט פארציילט וואס איז געווען ביים סדר פון רב שייעלע קערעסטירער, ס'האט געהאט זייער גרויסע חומרות אויף די מצות specially, און מ'האט אנגעפאנגען די סדר, אינמיטן סדר האט איינער געגעבן א שאקל די טיש, האט זיך אויסגעגאסן די וויין אויף די מצות, ס'איז געווען איבערגעדרייט די גאנ. שייעלע האט זיך נישט אויפגערעגט, און מ'האט אפגעווישט, מ'האט איבערגעדעקט, יא. מ'האט ווייטער אנגעפאנגען, מ'האט ווייטער ממשיך געווען מיט די סדר, און רבי שייעלע האט געזען די איד איז נישט comfortable, איבערגעדרייט דעם צדיק דא, זעט טשאקעווער רבי ווי רבי שייעלע גייט אזוי, געבט איין שאקל די טיש, גייט נישט, נאך איינס, ביז ער געגאנגען געבן א הייב אויף דעם טיש, זיך איבערגעדרייט נאכאמאל די גאנצע זאך, וואס גייט דא פאר, ווער האט אנגעגרייט א צובראכענע טיש, ברענגטס אריין א נייע טיש, שוין, די איד האט זיך בארואיגט. ס'איז באמת דא פול פול מיט אזעלכע מעשות אויף צדיקים, ס'איז דא ר' מעכעלע זלאטשובער האט געקויפט א טייערע אתרוג, און איז אהיים געקומען און זיין ווייב אונז האמיר נישט וואס צו עסן, זי גענומען אזויפיל געלט און געקויפט א אתרוג, און זי האט זיך אזוי אויפגערעגט גענומען די אתרוג אראפגעווארפן, און ס'איז געווארן פסול, די פיטום האט זיך צובראכן, האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, וואס איז דיין רצון, וואס ווילסטו, זאל האבן א שיינע אתרוג, אבער דו ווילסט דאך אויך איך זאל מיך נישט אויפרעגן, זאל האלטן אז אלעס קומט פון דיר. דו האסט דאס געמאכט, נישט מיין ווייב האט עס געמאכט. מילא דאס איז די יסוד פון כעס. אז דו רעגסט דיך אויף, זאגסטו אז דער אייבערשטער האט עס נישט געמאכט. ווייל אויב גלייבסטו אז דו נעמסט אן אז דער אייבערשטער האט עס געמאכט, וואס, אויף וועם רעגסט דיך? אויף וועם רעגסט דיך? ווילסט דיך רעגן אויפן אייבערשטן, איז דא א וועג וויאזוי מען טוט עס, מען מאכט עס באדעס, יא? מען קען שרייען דעמאלטס, but מען רעדט ווען ווען די. יענץ איז נישט די זעלבע anger. Exactly. דאס איז די וועג, א גוטע וועג ארויסצוגעבן די anger. יא יא. ס'איז. דו ווילסט מאכן anger אויף, יא. But אז דו רעגסט דיך אויף אויף איינעם, דו רעגסט דיך אויף אויף א מענטש, רעגסט דיך אויף אים, דו האלטסט אז ער האט עס געטון. און ס'קען אויכעט זיין וואס דו האסט פריער געזאגט, אז ווען איינער האט צעבראכן מיין אתרוג. Exactly. מיין טיש האסטו צעבראכן. יא, יא. דאס איז א connection. ס'איז א selfish זאך, יא. איז, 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 יא, ווי האלט מיר? איז, ס'פארקערט, כעס, יעצט זעמיר נישט קיין מלאכים. דאס מיינט צו זאגן, א מענטש רעגט זיך אמאל. דו דארפסט עס אבער מאכן זאל נישט זיין קיין קיין habit געשען זייער אסאך. רעג דיך נישט אז דו רעגסט דיך. קען עס זאגן אויף אזא וועג אויך, יא. האסט דיך אמאל אויפגערעגט, פיין. But א בא'טעמ'טע מענטש, א געשמאקע מענטש, א גוטע חבר, א טאטע, א ברודער, וואס וואס ער רעגט זיך נישט אויף איז איז pleasant פאר מענטשן צו זיין לעבן אים. Pleasant איז די ווארט. יא. ווייסטו איינער קען פארציילן מיין טאטע, הלוואי איינער קען פארציילן מיין טאטע, קיינמאל נישט געהערט פון אים א הויעך ווארט. אזא טאטע איז א role model, ס'ברענגט אריין א רואיגקייט, ס'איז א מורא'דיגע peace of mind, but ס'איז אסאך ארבעט. ווען ס'איז גרינג איז עס נישט די זאך צו ארבעטן אויף זיך. Exactly. So יעצט לאמיר צוריקקומען צו דעם, וואס האט התבודדות און צום פריערט התבודדות? ס'איז די ביידע זאכן אין אלע מידות, סיי גאווה און כעס און קנאה און אלע זאכן איז שווערע ארבעט, אונז זעמיר אראפגעקומען אויף די וועלט צו ארבעטן, אבער דער אייבערשטער האט אונז נישט געגעבן די ארבעט אליינס. עס מיינט ער האט עס נישט געזאגט, ער האט עס נישט געגעבן א ווארף אראפ אויף די וועלט, ברעך דיך קאפ. אונז קען מיר עס נישט טון אן אים. אונז דארף מיר אים האבן. און מיט אים, איז דאך דא דער ווארט, אנעם באשעפער קען מען נישט רירן גארנישט, מיט באשעפער קען מען דורך שווימען די גרעסטע שטורעמישע וואסערן. מילא פארשטיי אז די ארבעט פון צוברעכן די מידות, פון אויסארבעטן די מידות, דארפסטו די help פונעם אייבערשטן. אן דעם איז נישט גארנישט מעגליך. So אז דו רעדסט צום אייבערשטן און דו זאגסט אים, דו האסט דאך מיר געגעבן דאס, פון וואו האב איך דען די שלעכטע מידות? אונז האבן דאך פריער געזאגט, א מענטש ווערט געבוירן, איינער מיט דעם, איינער מיט דעם, יא? דו האסט מיר עס געגעבן, דו ווילסט אז איך זאל עס פאררעכטן, איך זאל עס צוברעכן, איך זאל עס אויסארבעטן, ס'איז מיר זייער שווער, העלף מיר. איך זאג עס אויף די שפראך, מען קען עס. יא יא יא, די שפראך וואס מען רעדט די מערסטע. די שפראך וואס וואס פעלט דיר, און וואס דו ביסט pissed. קענסט מאכן א therapy session דערפון, געהעריג. אזוי ווי דו רעדסט ווען צו א therapist און דו האסט די פראבלעם און וועגן דעם ביסטו געקומען באצאלט 250 דאלער, און דו דארפסט נישט צוריקקומען נעקסטע וואך, קענסט צוריקקומען מארגן. עס ענדיגט זיך נישט די שעה. עס ענדיגט זיך נישט די שעה. ס'איז זייער. 24 seven. יא, ס'איז 24 seven, ס'איז מורא'דיג אויף א פרייע וועג. זייער פרי. און און ס'העלפט. ס'איז אינטערעסאנט דו האסט געזאגט וועגן משה רבינו אז ער איז געווען די גרעסטע עניו. יא. So כ'מיין מיין ראש ישיבה האט דאס געזאגט. ער האט געפרעגט משה רבינו געווען א נאר? האט ער געוואוסט ער האט געגעבן די ספר תורה? יא, יעדער פרעגט אזוי קשיא. האט ער געזאגט, ווי איז געווען זיין זיין עניוות? ער האט געזאגט, any אנדערע איד אין זיין position וואלט געווען סאך בעסער. יא. איך וויל ווינטשן פארן גאנצן עולם א לעכטיגע שבת, און ס'איז אביסל שפעט די וואך, מ'זאל האבן א זיסע שבת. Thank you מאטעס. שכוח פארן קומען. See you on the next one.